Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah, we will be beginning the first half of the 22nd juz, and we can go ahead and get started, inshallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه فلما قضى زيد منها وترى زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وطرا وكان أمر الله مفعولا ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا
وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا يا أيها الذين آمنوا إذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن فما لكم عليهن من عدة تعتدونها فمتعوهن وسرحوهن سراحا جميلا يا أيها النبي إنا أحللنا لك أزواجك التي آتيت أجورهن وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك وبنات عمك وبنات عماتك وبنات خالك وبنات خالاتك اللاتي هاجرن معك وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين قد علمنا ما فرضنا عليهم في أزواجهم وما ملكت أيمانهم لكي لا يكون عليك حرج وكان الله غفورا رحيما ترجي من تشاء منهن وتؤوي إليك من تشاء ومن ابتغيت ممن عزلت فلا جناح عليك ذلك أدنى أن تقر أعينهن ولا يحزن ويرضين بما آتيتهن كلهن والله يعلم ما في قلوبكم وكان الله عليما حليما لا يحل لك النساء من بعد ولا أن تبدل بهن من أزواج ولو أعجبك حسنهن إلا ما ملكت يمينك وكان الله على كل شيء رقيبا يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إله ولكن إذا دعيتم فادخلوا فإذا طعمتم فانتشروا ولا مستأنسين لحديث إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم والله لا يستحيي من الحق وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهم وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا إن ذلكم كان عند الله عظيما إن تبدوا شيئا أو تخفوه فإن الله كان بكل شيء عليما لا جناح عليهن في آبائهن ولا أبنائهن ولا إخوانهن ولا أبناء إخوانهن ولا أبناء أخواتهن ولا نسائهن ولا ما ملكت أيمانهن واتقين الله إن الله كان على كل شيء شهيدا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا
يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا ملعونين أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا سنة الله في الذين خلوا من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسول وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو الرحيم الغفور وقال الذين كفروا لا تأتينا الساعة قل بلى وربي لتأتينكم عالم الغيب لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة ورزق كريم والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك لهم عذاب من رجز أليم ويرى الذين أوتوا العلم الذي أنزل إليك من ربك هو الحق ويهدي إلى صراط العزيز الحميد وقال الذين كفروا هل ندلكم على رجل ينبئكم إذا مزقتم كل ممزق إنكم لفي خلق جديد
أفترى على الله كذبا أم به جنة بل الذين لا يؤمنون بالآخرة في العذاب والضلال البعيد أفلم يروا إلى ما بين أيديهم وما خلفهم من السماء والأرض إن نشأ نخسف بهم الأرض أو نسقط عليهم كسفا من السماء إن في ذلك لآية لكل عبد منيب ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه الطير وألنا له الحديد أن اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا إني بما تعملون بصير ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر وأسلنا له عين القطر ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من سأته فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين لقد كان لسبإ في مسكنهم آية جنتان عن يمين وشمال كلوا من رزق ربكم واشكروا له بلدة طيبة ورب غفور فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور وجعلنا بينه وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها السير سيروا فيها ليالي وأياما آمنين فقالوا ربنا باعد بين أسفارنا وظلموا أنفسهم فجعلناهم أحاديث ومزقناهم كل ممزق إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور ولقد صدق عليهم إبليس ظنه فاتبعوه إلا فريقا من المؤمنين وما كان له عليهم من سلطان إلا لنعلم من يؤمن بالآخرة ممن هو منها في شك وربك على كل شيء حفيظ قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما من شرك وما له منهم من ظهير ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم قالوا الحق وهو العلي الكبير قل من يرزقكم من السماوات والأرض قل الله وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين قل لا تسألون عما أجرمنا ولا نسأل عما تعملون قل يجمع بيننا ربنا ثم يفتح بيننا بالحق وهو الفتاح العليم قل أروني الذين ألحقتم به شركاء كلا بل هو الله العزيز الحكيم وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا
ولكن أكثر الناس لا يعلمون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل لكم ميعاد يوم لا تستأخرون عنه ساعة ولا تستقدمون وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديه ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين قال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم بل كنتم مجرمين صدق الله العظيم بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. So alhamdulillah, we just finished the recitation of the first half of the 22nd juz. And in the time that we have today, we'll focus on the first page of 22nd juz, which is Surah Al-Ahzab. And from about ayah 27 or 28 to ayah 35, that first passage of Surah Ahzab was actually revealed at a time when the Prophet ﷺ, the wives of the Prophet ﷺ were complaining to the Prophet ﷺ about their lifestyle, right? And this is one of the first times in the entirety of their relationship where there was a complaint, not against the Prophet ﷺ, but rather against the situation that they were in. And it's a very beautiful, context and part of the seerah and part of the life of the Prophet ﷺ that we're going to explore today. But this was during a time where there was the Battle of the Trench, right, which we know is the famous story of the Sahaba and the companions, where they were fighting against the people who were trying to kill the Prophet ﷺ. They were trying to abolish Islam. And this was a time in the earlier days of, I believe, in Mecca, where the Muslims weren't rooted. There wasn't a stronghold yet. And so they were going through a lot of difficulty. And so especially during these times of battle, there were times where resources, where wealth, where money began to become very tight, right? Especially when you're talking about war, where there was a collective effort to tell the people, give as much as you can for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala, because we need resources to be able to defend ourselves. And so this was a time, just as context, where the wives of the Prophet ﷺ were having a hard time because they already lived a simple life. We know that the Prophet ﷺ was offered the entirety of the riches in all of Mecca and from the Quraysh, and he declined. And there are hukam and wisdoms behind that we won't spend time on today, but he chose intentionally to live a simple life. And so when the wives of the Prophet ﷺ, when they began to complain, Allah subhanahu wa ta'ala himself actually revealed these ayat specifically, where he says, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها. So Allah subhanahu wa ta'ala is saying, O Prophet, right? يا أيها النبي قل لأزواجك, tell your wives. He's telling the Prophet ﷺ, how do you respond to your wives? And he's saying that, tell your wives, if you seek the dunya, إن كنتن تردن الحياة الدنيا, if you seek the world and all of the wealth that comes with it, all of the prizes, all of the the highest standards of living that some people enjoy, if you seek that, then he's saying, then come to me and I will be able to essentially find a way to provide that for you. And so what these ayat, and they continue on, essentially what Allah subhanahu wa ta'ala is saying is, tell the Prophet ﷺ to tell his wives that if you seek the dunya, the Prophet ﷺ, that's not what he's focused on. But if that's what you seek, the Prophet ﷺ will provide that for you, and you have a way out of this relationship. He's essentially giving them an opportunity to leave the relationship, saying that if you really want the dunya, if it's becoming that difficult for you, where you want to choose the dunya over the Prophet ﷺ, then there is no blame, right? There is no blame, there is no harm.
here's an opportunity for that. And that we will release you in an honorable way, right? And then the ayat comes where the Prophet ﷺ is being told also the ethics of divorce. That when you actually get divorced, unlike what we see today, it's not a big legal battle. It's not, a bitter battle where there are two individuals who are trying, who are hell-bent on making each other's lives miserable. But rather in Islam, divorce is intended to actually also be done beautifully. And this is from the beauty of our deen, that when you part ways with your spouse, if that ever comes to that situation, you actually part in a way that honors them. And you part in a way where you actually give them a gift. And this is the beauty of our deen. And so, and the ayat continue after that, when kuntunna turidna Allah wa rasulah, but that if you seek Allah subhanahu wa ta'ala, if instead of the dunya you seek Allah and you seek His messenger, then surely Allah subhanahu wa ta'ala will reward you accordingly. And we know that there is no measure to the reward that Allah subhanahu wa ta'ala will give somebody who dedicates their life to his cause. And it says, yeah, Allah subhanahu wa ta'ala has prepared a great reward for those of you who do good. And so this is a very beautiful time in the life of the Prophet ﷺ, because we learn actually a lot of lessons. One, the first person that he goes to when this ayah is revealed is he goes to Aisha, who we know is one of his most beloved wives. And he says, yeah, Aisha, that I'm going to propose to you something. I'm going to propose an offer to you. Right? If you're complaining about your living conditions and your hardships, I'm going to make you an offer. And don't hasten to reply, because this is a very serious thing, before you consult your parents about it. And he says that, he says this ayah, that if you want the dunya, this is an opportunity for you to marry somebody else. And keep in mind, this is not the Prophet ﷺ telling people that these are the most beloved people in the world to him. This is a very difficult thing for him to do. Right? He doesn't want to give away his wives, but he recognizes that they have needs that he may not be able to meet. And so this is also from the sunnah and the beauty of our deen, that we don't hold on to people against their own will. When we recognize, whether it's in our relationships, whether it's with our certain things that we want our children to do, certain things that we want our friends or acquaintances to do, we don't enforce our will on them, but rather we give them an opportunity to make their own decisions, right, in accordance with the sunnah and the word of Allah subhanahu wa ta'ala. And so he says, don't hasten to reply, right, because he's a little worried about the reply. And he says, consult your parents. And the beauty in Aisha radiallahu anha's response, where she says, Ya Rasulullah, right, would I consult my parents about you? Right? Do I look like someone who's going to go ask my parents about advice regarding the Nabi, regarding my husband who is the messenger of Allah subhanahu wa ta'ala? She's asking rhetorically, like, why would that even be an option? Because surely this isn't even a decision. That surely I choose Allah subhanahu wa ta'ala and I choose his messenger and the akhirah. And every single one of his wives has the same exact answer as Aisha. And this is why Allah subhanahu wa ta'ala actually elevates them. And this is when they become our ummahatul mu'mineen. This is when they become the mothers of the believers. And that the Prophet ﷺ, Allah subhanahu wa ta'ala is so pleased with them that he actually commands the Prophet ﷺ not to take any more wives after that. Right? And this is one of the most beautiful times that we learn about also the ethics and the way that the wives of the Prophet ﷺ dedicated themselves to him and also to the deen. And this is one of the biggest critiques that actually a lot of ulama and scholars use when there is, when people who aren't well versed or who aren't knowledgeable about the life of the Prophet ﷺ begin to complain about, his the reasons that he took his wives. But there are so many incredibly beautiful reasons. But this is one of the times where it's a proof that the wives actually chose the Prophet ﷺ, especially when he gave them an opportunity to leave. And so, in the last thing that we'll end on here, the other things that we learn from this, that, in a marriage or in any relationship, in a friendship, in any type of relationship that you have, there come points of conflict. And this is natural. There come points of disagreement where you might not see eye to eye, or there might be things that you want from someone that they're not able to provide you. And naturally, the first thing that we do as human beings is, when we involve a third party, or when we involve a mediator, or when we ask for advice from somebody that we know is going to
understand our viewpoint. We ask for advice from someone that we think is going to take our side. And what we learn from the Prophet ﷺ in this encounter is that when you actually have a point of disagreement, he tells them, go find somebody who is going to essentially take the other side. Right? And so when you look at Aisha radiallahu anha, the Prophet ﷺ says, go consult your parents. Aisha radiallahu anha, out of her wisdom, she knows that what her parents are going to be on her side. And in this case, they actually love the Prophet ﷺ more. But she knows that the Prophet ﷺ is telling her this because they're her parents. They care for her well-being. And out of her wisdom, she says, why would I consult in a matter like this my parents? But rather, she consults people who see it from the viewpoint of the Prophet ﷺ. And this is actually when you learn about the ethics of marriage or even any relationship, this is the first thing that a counselor tells you, that when you come to a point of contention or a point of disagreement, don't go to your family and don't go to your friends because they're going to tell you what you want to hear. But rather, if your interest is in the best interest of your husband or your wife or the other party, you're going to make every effort that you can to hear it from people that will back them. And so we ask Allah subhanahu wa ta'ala to make us amongst people who are able to make sacrifices for the deen the same way that the wives of the Prophet ﷺ did. And we ask him to make us amongst the people who are beautiful in our joining with people and are beautiful in our parting with people. And we ask Allah subhanahu wa ta'ala to allow us to learn from the beloved example of his Nabi sallallahu alaihi wasallam and the wives of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alameen. Jazakallah khair everyone for joining. Just in the last few minutes that we have, as I promised yesterday for the kids, I have on the screen here the quiz questions for this week. So I'll leave it on for a few minutes, inshallah. Assalamu alaikum.